Inkokheli ye-PAC umnumzana Mzwanele Nyonso uthi ungakwazi ukuziphatha embuthweni ngunobangela woqhekeko nomlo oqhubayo phakathi kulombutho. Umnumzana Nyonso bekhokela amalunga lombutho namaqala kumbhiyozo wosuku lokuzalwa komseko ngasekhoyo we-PAC umfiwu Robert Mangaliso Sobukwe. Amalungu e-PAC ebonisa uchulumanco ngethuba bebhiyozela usuku lozalwa lalowo yayisakuba ngumongameli wayo uRobert Sobukwe kwelokisha kwaLanga Cebe kuhle Kapa. Zintathu inkokheli zakuqala ze-PAC ezazalwa kule nyanga kaDisemba zibandakanya uSobukwe, uClarence Makwethu noLihlapha Mpahlele. Lo kaNyonso usebenzise elithuba uncoma uSobukwe. uSobukwe Wamungalashe was not only an African, he was a towering Africanist. Namaqala alombutho amanye ayinoSobukwe kuqhankqalazo lwaseSharpeville aphinda yokuvalelwa naye Robben Island amncome njengenkokheli yayikrelekrele inobuchule. uNyonso ukhumbuze amalungu alombutho ngezona zinto zazingundoqo emzabalazweni kaSobukwe. Sobukwe had a plan for one state and the unitary state, and we have an advice to the ANC, if they want to rule us, imali yethu bayisebenzise kakuhle, we must have a national government, sibe ne local government. Amanye ama-Afrika ebesabongoza urhulumente ukubaqwalasele uthiya isikhululo senqwelo moya iseBhayi egameni likaRobert Mangaliso Sobukwe. Wazalelwa waphinda wangcwatyelwa eRhafu de kufuphi naseBhayi. NdinguManelisi Dubase weendaba ze-SABC eKapa.